Keka ke manalung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kapatad, antimong anak ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at malalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi ing matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimo tune mung Anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampong pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan. Panlualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud ta pu. Panalangin ning Novena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Sabian pu ing kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mu't ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring agyang at ding anggang atyu keti makipagnobena. Pag-amu-amu mu keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mainsa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya nang kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie re sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios, at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na ning ting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Leo ka-14, ding obispo, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad ta pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku kupasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Miyerkules ning kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Among Arnie F. Serrano. Misan abak ka maranun, minta ya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bang ke nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Ing mikakapatad, ba kata bebe tayang matampang a pagmasusyan ing Banal a Eukaristia, aminan tala pa at pagkalungkutan ding nanumang kasalanan a gawa tamu, manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang malugud a e mu nanu king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sulung dinatang keti king yatu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang maglualu karing pinili mung talabandu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, kitman mu kami king kapanayan ning pamanyubling mebie, king pamibalik mu king tau, king sadya nang dangalan. Ike sanang migaganaka kaniting misteryo balang banua, dasnan ming makirake kaniti king alang kapupusan a lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Uli na nita, meriria lang e mu nanu karing apostol. Inya, impekapun ding pari at ding sablang kayabe na, ding miyembru na ning pangkat ding Saduseo ning Jerusalem, pikayari lang gawang metung a takbang. Peparakap da la ring apostol at pepakulung da la king sukulan balen. Dapot kanita mu ring benging ita, biklat na la ning anghel ning Ginu ring pasbul ning sukulan. Tinaid na lang linual ding apostol at ngana karela, "Sulung, munta kayu king templo, at ituru yu ngan karing tau ing sabla tungkul kaniting bayung bie." Penintunan da ring apostol ing sinabi na. Minta la king templo iting abak a maranun, at megumpisa lang tinuru. Impekapun ding pari at ding kayabe nang tinipun da ring dalangan ding makatuang Judio para king maragul a pulung king konseho. Kaybat tinubud la king sukulan, bara lang idala ring apostol king arap ning konseho. Dapot, e ra la disnan karin ding apostol, inyang miras la ring opisyal a mituburan king sukulan. Inya mibalik la king konseho at nganang minye ulat, "Inyang karin, miras kami king sukulan, disnan mi yang makakandadung masalese, at atyu la ing bante king pwestu ra karing pasbul. Inyang biklat mi la ring pasbul, ala king ikit metung man kilub." Inyang dimdam ida iti, ing kapitan ding guardia na ning templo at ding pamuntuk ding pari, e ra abut isipan nung nanu ing milyari karing apostol. Ketang oras a ita, atin taung dinatang at ngara karela, Atyu la pu ding taung pepasukul yu king templo, tuturu la ngan karing tau. Inya meko ya ing kapitan at ding tauan na, at dela ra la ngan mibalik ding apostol. Makanyan man, e la ginamit nanumang puersa, uling tatakut la, pota ring tau pamasibasan da la. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man. Labi ku e la tukdang pupuri king Ginu. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikong mayalilipus ta. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu. Miyabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu, at pekibatan na ku. Karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne, linigtas ne king sabla nang dusa. Ing Ginu pekiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing anghel ning Ginu babante na la detang ating takut at gagalang keya. King panganib liligtas na la. Pilasan yu at subukan ing kayapan na. Tumula ya ing taung lalapit king Ginu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Talakad ta. Alleluia, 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 alleluia. O Jesucristo, ika ing tapat a talapatutu, ing pangane ibat king kamatayan. Liguran mu kami at inos ding kekeng kasalanan king kekang daya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana kang Nicodemo, uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala kaya e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing Anak na king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ing yatu king kapamilatan na. E ya miatulan kaparusan ing ninumang maniwala kaya. Dapot miatulan ne ing e maniwala kaya, uling e ya maniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya iti, dinatang ing sulu keti king yatu, dapot aliwa i sulu o sala ing liguran da ring tau, nune ing dalundum, uling e mayap ing dapat da. Uling kasalanan da, uling kasaman da ing darapat mayap. Uling kasaman da ring darapat e mayap ing sala. At e la lalapit king sala, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot lalapit ya king sala ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat na daraptan na la agpang king kaburian na ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu. At iyabe tayu pu keng pangadi tamu ing kekaming kapatad a pari, ing rektor na pu ning Our Lady of Lourdes Kabetikan, Shrine of Our Lady of Lourdes, kingwa na ne ning Apung Ginu napun, makarnya pu makaburul kanyan king shrine, at libing na na king Friday, 9 o'clock. Nya, agyang pung ikami, ikaming pari, ne, sasakit kami naman. Sasakit mu naman lub. Kalupa yu, nung nanu danasan yu, danasan mi mu naman. Ne, at yan pating aldo mapupus ing bie, o ini, ne, pero, o ini, abe yu kami, at dapat manimuna kami king pamaniwala king bie alang angga. Pangaku na kekatamu ning Ginu, kekatang sablang tutuki kaya. Nya, dapat e tamu after king earthly rewards, nune king makabanuang kayablasan, king sablang malati tamung agagawa. Nya ing sukaran mu keni nung makananu karagul ing lugud tamu king Dios. Anya pung anak-anak kung pari, atin kung metung mung mangupit. Sa balang magupit ku, karin ku pupunta. Kaya misan a aldo, deng apansinan kanaku, mapagmarites ya naman. Among, ngana, kasanting ning kwintas mu, ngana. Nya pagkintab-kintab e. Santo Niño yang makanyan, kintab-kintab. Kaybat ikit na makasingsing kung kintab-kintab mu naman. Palage ku, among, imeme keka kanyan, siguru karagul na lugud keka. Ngana na. Mimingat ka kanyan nung ninu man yan. Puri na ka siguru imeme kanyan, ngana. Pagmarites ya naman. Uling para kaya, kilala na ku. E ku naman saliwan deta. E, siguradung binyeda la. Nung ninu man ing meme kanyan, ngana, balamu babasa na, babaing meme. Para kaya la rin, e. So, anyway, happy naman, e. Nung mekapisit mu, happy na, bie no man ding malaring susulud ku, e. Itang kwintas, e, pati itang singsing, e. Itang singsing, happy naman. Ikayung talasawa keni, nanu namang malabi ne yu keng asawa yu? O, pota, mag-allergy la pa keng babe yung tingga. Ampong singsing, manggatal la ketang talirid. Ing sukaran na ning lugud, atsu ketang, ita mu, e, nung sukaran tayang lugud mu keng metung, ketang agyu mung ibie, ketang tau nga ita. Ketang nanu mang agyu mung ibie. Nanung titipiran me, pipitsugin babie mu. Ay, maina ya klase ita. E, ikang tatanggap kanyan, e, nakakaluguran ning magkalub kanyan. E, potang akit, lalu na potang akit mung itang mas mal, babie na ketang aliwa. Aha. Mas mapopokus ing panaun ampo pa itang pagkalub na karin. Nya ing sukaran na ning lugud. So, ketang kakayan mung nanu mang ibie. Nya patse aibie mu ngan king metung a tau ing sabla. Well, talagang kaluguran me. Nya pin ini pung kekatang ebanghelyo, ini, favorite de reng kapatad tang born again ini, ne? John 3:16, uli ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang anak, ne? Bugtung, buri sabian, ya kabud. Ya namu, ibie ne pa, ne? Medyo masakit ita, ne? Nung ya namu, siyempre nung ya namu, ya namu, keka ne mu, ot pamie me pa. Ot pamie me pa. Mengaring maranup ka, kaybat mamangan kang, atin kang pamangan, ya na kabud, kaybat ibie me pa. Balamu pu ketang misan a elbeng king pelikula nang Dolphy. Nya, neri kung karan i Dolphy, ya na kabud pera na, seli neng hotdog, mangan yang hotdog. Anyang kayu bilag yu la, limput itang anak a magpalimus. Takam-takam ya. Ne, siyempre, manya inyad ne. O maganaka i Dolphy. Binye ne itang kai, itang diyang marana perigud, binye ne itang hotdog. Nyang kai labe ning anak, dinulut ya, ne papengan. Nyang kai, abe ne pala itang asu na, binye ne itang kai keng asu na. Kasakit na naman ita, ne. Kasakit na naman. Masakit mu naman ita. Potang reregaluan me itang kaluguran mu, babie na pala kareng aliwa. E ne tutumbasan, e ne tutumbasan ing lugud mu. Ne, dapat sana itang buna naman lugud ibie ne keka, ne. So, ini pu, ing lugud na ning Apung Ginu, para bie na ing bugtung nang anak, makanta karagul ing lugud na, ne. At nung sukaran me ing lugud na ning anak, ala yang tinagan para king sarili nang hanapin, binye na ing eganagana. Ne, he opened his arms, ne, para kekatamu ngan. Ne. Anya, ining lugud na ning Dios, ne, makananu tayang tumbasan, e. Pero e ta naman atumbasan. Pero kalupa nitang ketang istorya nang Dolphy, itang binye nang lugud Dolphy ketang anak, e ta ya mu sana babie keng asu. Buri sabian, pakamalan taya naman ing lugud da ini. Buri sabian, kahit taya, o, so, give importance, ne? Give importance kanini. Ne, ketang abut ning agyu tamu, nya pin pu keng suyu tamu keng kaya, keng pisamban, suyu tamu keng pamilya tamu, suyu tamu keng balen, ne, anggang binit, magpakasalese tamu, anggang binit, magpakakayap tamu, maging maganaka tamu, malugud, mapanupaya. Kasi para kekatamu, king taya buring gantian ampong tumbasan ining maragul nang lugud ning Dios kekatamu. Nya, ketang anggang agyu tamu, karin taya, ketang anggang buri tamung agyu tamung gawang mayap, karin taya buring tumbasan, gantian ining malugud a Dios. Amen. At manatili ko pung makalukluk, pota itang panangadi, sadu tayang keng novena prayer. Ain ning Paskua, purian taya, Korderong menatbus karing tupa, i Kristong alang dungis, alang sala, ding makasalanan king ipasinut na. Aleluya, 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 aleluya. Bie't kamatayan miyas kalia, makapagmulalang liwala na. Linaban para king bie mete ya, dapot mabie at magari kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayang regalu, daraken mu kami king bie mung dibinu. Ipaintulut mung ing sablang daraptan mi, panimunan ning beluan king kekang katutuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Nyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya pa mu rin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Kristo ing biktima a e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabibie mangga man king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babae ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit ding kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minanang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalung-lalu na ing talasuyu mu, i Fernando. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning nuan apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at bibu king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu. Mikakapatad pu, masia tang impupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tamung Ginu. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nyanuan tang kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot ikasmu ing amanu mu, kumayap na ku. Ginu, ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ginu, ika ing lugud ku, ika katakutan pa. Ala na kung katakutan pa. Siklaud kayu pu para king panalangin a kapasalamatan. Itamu ngan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa king iya ampon ika mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekaming grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan ming alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Lelangan ne ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnubena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, at kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami king ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ing kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Talakad. O mapamakalulung Ibpa, pagkaluban da ke de sanang bayung parasan deting misteryo, at yatad da kami king metung a bayung bie kagup mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Ito pong mag-birthday, lumapit. Reyna ning banua. Alleluia, alleluia.